Rubber bwtwi ni rang bai se nukhung pusi tongjakmani, rubber ni rang bai se bwsa bwtwi rokno lekha pora khlai tongjakmani, thinang imang rabjak tongmani, phiyaba dosa sonta yak kaklangliya Tiprasarokni talikhao. Biyangni biyang tamjani tamo wngwi thangjaokha. Simalwngo kasto khlaithani bo hor hopring chawi gana gini o tongma rubber bwlwng kotorma khamwi thangbaikha. Patikha 12 Ramchandraghat Baijalbari Panchayat Kuarbasa kami Sosi Kumar Debbarma tei Ranjit Debbarma ni nukhungo. Phangchi sini ra rubber buphang tongjakmani berese phangchi dogra rubber buphang khamwi thangbaikha. Thangnai salni dam thamswk tamani jorao. A jorao hor bwtharnai brindiarokno koktwma hor phano lama hamyani bagwi rubber bwlwngo thangwi sogwi manliya hor bwtharnai brindiarok. Kamini lukurok pal pal khwlaiwi hor bwtharlai man phano kwbangkuk rubber buphangno khamwi thangbaikha. Rubber bwtwi bai se rang ajiwi tongjakmani, nukhung pusi tongjakmani tabuk rubber khamjagwi uanama kuthugo kwlwkjak. Haini bagwino TTAADC haphang EM Suhel Debbarma tei bubagrani thani bo chubachu sanlaikha. Je nukhungni kastoni jarwi rubber hopring chawi rubber buphang khambaikha, a nukhung saltamni jora sankha hwnwi koktwmao sawi mankha. Sarikni 3ta digeo khamo, hor bwchakai simalwngni hoito hor bwchawi ano 1600 buphang chara jotono khamwi paikha. Kaisa ano se ani kaisa bobisot tongmani mo jotono khamwi paikha, tabuk ang tamo khainai? Ang ani kunu khainani moto kwrwikha. Aboni bagwi ang jotono takhuk tei bukhukno kaisa saijo san chini ADC haphangno bo saijo san, sorkar tongnai rokno ano khe chubachu khainani bagwi. Ani bobisot kunu kwrwikha tabuk. Mo se kaisa ang bobisot ni uansuk tongmani. Ani tabuk khe mungsa khaina lama kwrwikha, ang tabuk khaina tamo khaina tamo khaina kunu phano sai manliya. Ani bagwino ang saijo naio. Bagano kaibwswk rok buphang tongmani? Aro bagano prai tongma wngkha ati 1700 buphang rok tongmani, 1700 ni bisingo ayang kinara kaisa je khamjiya bagi tongo. Oro prai 1600 buphang rok pura khamsugwi paikha. Hwnkhe norok hor khamo logi logi norok fire service rokno call da khaikha? Fire service no ang atei 4ta digi rok call khaikha, call khaiwi borok phai sokphaikha oro. Pura tei ang to dugan ri tongnai ba 6ta digi bo phai sokphaimani fire service gari phaimani habwi malangliya o jaga o lama hamyani bagwi. Hwnkhe borok teisa kiphilwi thangkha, hwnkhe tini ano teisa phainai hinwi samani borok ignoring khaiphinai kok, tini borok phaimanliya, watwini bagwi phaimanliya hinwi sao ano. Hwnkhe norok bahai khe omo hor le bwtharwi manlaikha? Hor hwnkhe mo chwng jotono para jukti phaini khe bwtharlaibaikha, bwtharlai phano chwng bwtharwi nangmanliya, parani borok joto phai phano. Mo belai dukho bisoi wngkha ani. Hwnkhe je customni je hor nango samani borok bai kheno kok da salaikha na bo? Borok bai chwng kok salaikha. Kok salaimani bising borok sao borok tino 3 din somoi ridi sao, hwnkhe chwng 3 din somoi nai tongkha ta. Bongni je kok no nai tongkha ta. Hwnkhe bwswk bisi romwi se khaikha sakamo bagan? Bagan bwswk bosor rok rakhna? Prai mo bosor khaima wngkha tei prai rama se 8 bosor wngkha, khaima 8 bosor, 16 bosor thang kwlaikha mo bagan. Hwnkhe tei nukhungo omo rubber bagan bade bo tei tamo rok khlai cha? Chini nukhungo tei kunu kwrwi, chwng mo rubber ba mono chini kaisa, tesa mono chwng mo baino cholio chini poribar o. Nukhungo le sab sab tong? Chini poribar o chwng tongo, ani ama tongo, hwnkhe ang tongo, tei ani logi tongo, tei ani cherai maha tongo. Chwng khorok bwrwi tongo. Nong mo bo jaga kwlai, bo para kwlai? Chini mo hwnkhe Kaharbasa para, ponchayat hwnkhe Baijalbari ponchayat kwlaio. Block hwnkhe Poddobil block. Hwnkhe norok je aswk rubber bolong kha. Sahai ko tabuk sahanai chini borom gwnang Suhel no bo chwng sahanai. Tei chini sir Prashanto Emlam bono bo chwng phone khai naikha. Bo bo phai nai phaiya ko. Ang tei kaisa sana muchungo chini Maharaj bono ang kaisa saijo sana muchungo ani mo bang khe kesa chubachu mano hinwi. Bwsa bwtwi rok le bwswk jora pori tong? Ani cherai hwnkhe tabuk hwnkhe 12 sokha. To chwng phaikha simalwng kasto o, hwnkhe borok oro simalwng khailai tongo. Hwnkhe jokhon ang hor riphuru sakha, norok to simalwng khaiya khaikha, norok khub sabdan khe khaidi. A kok ang sai kwlangkha borokno. Hwnkhe ang thangkha bong para thangwi twi sindarna hinwi thangkha, thangmani pore ang 1:30ta jora tongkha dongor dogano. Hwnkhe ang nogo kiphil phuru ang nai thango taisa hor bomtwi obostha tong hinwi. Aboni pore hwnkhe ang o ani bagano bwchaui ang nai tongkha adha ghonta moto, hwnkhe nilarno borok khorang khwnai tongkha bwla hinwi ang nogo thangwi tukui yakwi. Aboni pore khe nini kaki bo somoi phaikha, ani pore adha ghonta pore nogo thangkha. Hwnkhe hor kwrwi thangbaikha. Hwnkhe amtwi khe tongwi prai Tei adha ghonta ni pore hwnkha khe no bagan khamthaka, bagan khamthaka, khamthaka hinwi ani cherai kusu thang saikha. Je phainai khe obostha mwtai kham paijak, o kisi markha. Hwnkhe mo kun rokom palai malai khe bwtharlai thangwi ang jara je thwijaknai bwsla bai thangwi kok salaikha. Hwnkhe borok sao, "Ano 3 din somoi naidi." Hwnkhe tobo ang sakha, "Phai naiphagradi norok kasto khaimani bisingo bo obostha thang kwlai." Je bong borok phaikha. Hwnkhe first last o je paithak thanai Soito Ranjan bo phai saphaikha. 3ta jora tongnai hwnma se borok himdi tabuk twi rogo bolong tei khamliya. Hwnkhe thanglaijakha. O kok sao. Nini le phang bwswk rok khamkha? Ani prai 450 buphang khamkha. Nwng le bwswk bisi romwi rai tongmani rubber? Ani mo rajakha ekui kai maya wngwi ulswkang ulswkang wngwi bakhe ba 5 bosor, bakhe 4 bosor, bakhe 6 bosor amtwi khe rajakha. Mo khe prai 2 bosor twi rakho. Hwnkhe rubber no bade tam rok khlai sa? Rubber no bade to kunu kwrwi mo bai no ani nukhung choli tongo, ani bwsa bwtwi no lekha pora khaidi tongo, omo khe cholai tongkha. Teisa Kokborok bo saikha, ani bohok no norok pairi sika, ang oboni dabi naio. Nini le phang bwswk rok buphang tongmani? Ani oro tongo 500 buphang. Tei 100 hai tongkho ta? 500 buphango prai 50 buphang tongo. Kun rokom bwthar narwkha, 450 thangkha. Nwng le family o khorok bwswk tong nukhungo? Ani family o tabuk swk jora soi jon tongo. Nini mung khe? Ani mung Ranjit Debbarma.